Аԥсуа литература аҿиара амҩа иананылоз, 1995 шықәсазы раԥхьаӡа акәны иҭыҵит ажурнал «Алашара». Акыр иаԥсоу ажурнал «Алашара» аредакциа аусзуҩцәа, аԥхьаҩцәа. Аԥсны алитературатә журнал «Алашара» 70 шықәса ахыҵит. Ари ҳлитературеи ҳкультуреи рҭоурых аҟны епохак зыҵазкуа рыцхәуп. Ажурнал анаԥҵаз инаркны иахьа уажәраанӡа ҳажәлар рдоуҳамҩа ишықәсԥхьаӡараны иҟан, ус иҟоуп иахьагьы. Уи адаҟьақәа рҟны иркьыԥхьуан иналукааша ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи рыԥҵамҭақәа. Аԥсуа литература аклассик Дырмит Гәлиа инаиркны, аамҭа ҿыц ахаҿра аԥызҵо ҳаамҭазтәи авторцәа рырҿиамҭақәа рҟынӡа. Аԥхьаҩцәа ахаангьы ргәы хыҭ-хыҭуа «Алашара» аномерқәа рҭыҵра иазыԥшын. Уи адаҟьақәа ирнылон аамҭа агәеисыбжь зныԥшуаз, аԥсуа жәлар ргәы иҵхоз атемақәа, аԥсуа жәлар рзы илахьынҵаӡбагаз азҵаарақәа ирызкыз апублицистикатә материалқәа. Ажурнал иалшеит аҭоурых азы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара ахҭысқәа реиқәырхара, аиаша, агәрагара, есааира ишьақәырӷәӷәо ахьыԥшымразы ақәԥарахь ирыԥхьо. «Алашара» иахьагьы уи амиссиа иацәхьамҵӡакәа актуалра шамац иамоуп, ауаажәларра реидкылареи ҳлитературеи ҳкультуреи рырҿиареи хықәкыс ишьҭыхны. Ажурнал аҵак ҷыдақәа иреиуоуп уи абиԥарақәа, аклассикцәа дуқәеи иахьа алитературахь зшьаҿа еихызго авторцәа ҿарацәеи реидкылара, абиԥарақәа реимадара, аԥсуа литература аҭынха ду еиҷаҳаны аиқәырхареи аиҳахареи ртәы аҳәоит. Гәык-ԥсыкала аредакциа аусзуҩцәа, уи авторцәагьы ирыдысныҳәалоит ажурнал 70 шықәса ахыҵра. Ажурнал «Алашара» иазеиӷьасшьоит арҿиаратә еихьӡарақәа, аԥсуа литература, акультура, амилаҭ хаҿра реиқәырхара иазку шәышықәса рацәалатәи аусура, арҿиаратә еихьӡарақәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Журнал заҵә аханатә 1955 шықәса раахыс Дырмит Гәлиа зааԥсара адиҵаз ажурнал анҭыҵыз аахыс иҵуеит 70 шықәса. Ари, ҳәарада, ҳдоуҳатә культураҿы хҭыс дуны еснагь иҟазаауеит. Избан акәзар, арҭ ашықәсқәа рыла ҳажәлар знысыз амҩа ажурнал «Алашарагьы» анысит. 55 шықәса раахыс иааиԥмырҟьаӡакәа иҭыҵуа ажурнал «Алашара» абарҭ ашықәсқәа ирылганы, еиԥмырҟьаӡакәа, аибашьрааноума, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа ауадаҩра ҳанҭагылаз аамҭақәа роума, иҭыҵуан, мшаҽнеиԥш иахьагьы иҭыҵуеит. Ажурнал «Алашара» ауасхыра зышьҭазҵаз, зааԥсарақәа акыр иҳараку Дырмит Гәлиа анаҩсан ажурнал аус адырулон Баграт Шьынқәба, Иван Папаскьыр, Алықьса Џьнуа, Шьалуа Инал-иԥа. Аԥхьа акьыԥхьра сахьалагаз зҳәаз еиԥш, 70 шықәса ҵуеит, ишыжәбо, ажурнал «Алашара» аԥсуа сахьаркыратә литература амаҵ ауеижьҭеи. Ажурналгьы, иара иацгылаз авторцәагьы, ашәҟәыҩҩцәа, апублицистцәа, аҵарауаа уҳәа рыуаҩыбжара иҭысит. Ушьҭа еихшьалазар ауеит «Алашара» знысыз амҩа, иахьынтәаауа, иарҿиаз, иара убас даара иаҭахны избоит ԥхьаҟа ҿиашьас иамоу ахырхарҭақәа разгәаҭара. Сара схаҭагьы аҩыратә культура лашарахь сцәырҵра «Алашара» иабзоуроуп. Ажурнал раԥхьаӡа редакторс даман Мушьни Аҳашба, анаҩсан Алықьса Џьонуа, Ҷыҷыкәа Џьонуа, Алықьса Џьениа, Гьаргь Гәыблиа, Никәала Кәыҵниа. 2004 шықәса раахыс иахьа уажәраанӡа редактор хадас дамоуп Анатоли Лагәлаа. Аџьара ҳкаҳаз ҳгылаз, шаҟаџьара ҳгәылак-ҩакыз, урҭ зегь усын, жәантә иаҳҳәаргьы, шәымҩа маҷӡак иадамхаргьы, иаҳзырласыр шәыбзоурала, анасыԥгьы убриоуп ҳа ҳтәала. Ҳаԥсуа литератураҿы иахьа ҳазхыҽхәо, иреиӷьӡоу рҿиамҭақәа зегьы ажурнал «Алашара» ашәхымс ихыҵны адунеи збаз роуп. Уи гәадуроуп ҳжурнал аҭоурых азы, уи гәадуроуп ҳара зегьы ҳзы. Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа еицырдыруа ипоема «Сара схәышҭаара» ала иаатуеит 1955 шықәсазы иҭыҵыз раԥхьаӡатәи ажурнал «Алашара» актәи аномер. Убри нахыс Гәлиа адруҳәа иааивагылеит абаҩхатәра бзиаӡа злаз ҳпоетцәа, ҳапрозаикцәа, ҳлитератураҭҵааҩцәа. Ажурнал «Алашара» аҭыжьра алагаразы ихы-џьыка ықәихит Гәлиа, уи Москвеи Қарҭи акырынтә дрыбжьысит. Аԥсны аиҳабырагьы имыртәеит, имыргылеит, ииулакгьы ҳмилаҭ реизырҳараҿы ажурнал ада ԥсыхәа шрымам дырдыруа аҭыжьра иадгылартә иҟаиҵеит. Згәы былуаз зегьы ршьапы иқәгыланы ажурнал аԥҵара иашьҭан. Раԥхьаӡатәи ажурнал аномер аиҿкааҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан ашәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи аӡәырҩы. «Алашара» аԥҵахеижьҭеи 70 шықәса ҵуеит, уи аамҭа иалагӡаны ара амаҵ азыруеит зус ҭакԥхықәрала иазнеиуа. 70 шықәса егьмаҷым, егьырацәам. Аԥсуа литературатә бызшәа ашьақәыргылараҿы, ашьақәгылараҿы абри иахьа ҳазықәныҳәо ажурнал ааԥсарақәа рацәоуп. Ҳашәҟәыҩҩцәа раԥхьатәи рԥышәарақәа иарбан ҩымҭазаалакгьы ауаа рызнагара аҿы ари иацызкуа ыҟаӡамызт. Асовет ҳәынҭқарра анеилыбга ашьҭахь абри рҳәон аԥхьа. Шамахамзар, ареспубликақәа зегьы рҿы, шамахамзар, ашәҟәҭыжьрагьы ахы иақәиҭыртәит, зҳәаз еиԥш, ажурналқәагьы ҭыжьра иаҟәыҵит аҳәынҭқар ихарџь ала, шамахамзар зегьы рҿы. Усҟан убри аҩыза дикий капитализм ҳәа ашьақәгылара ианалага, усҟан акультура аӡәгьы иҭахӡам. Еилкаауп. Аха ҳара ҳҿы, ҳара ҳҷыдарақәа ирыбзоураны, ҳара ҳҳәынҭқарра ҿықҳара иабзоураны, уҳәа рызҳәаз еиԥш, ҳара ҳаизыҟазаашьа иабзоураны, аҳәынҭқарра рхахьы иргеит абарҭ ахәышҭаарақәа, акультура хәышҭаарақәа реиқәырхара. Уи иабзоураны, уажәраанӡа ирҳәон, абра аиҳабыра иҭабуп, егьуп ҳәан, са хаҭала иҭабуп ҳәа расҳәаӡом. Избанзар, иҭабуп ҳәа зраҳәатәу ак заҵәык ауп, уи ахьеилыркаауа азыҳәан. Ари аҳәынҭқарратә усуп, иҟалап ихадоу аус акәзаргьы, акультура ацхраара, ҳсахьаҩыра, ҳбызшәа аиқәырхара. Уи ҟарҵоит, уи аҟынтә, убри абзоураны иахьагьы аԥсы ҭоуп ажурнал «Алашара». Аԥсуа сахьаркыратә жәа аԥсра ақәӡам. Иахьа ҳа ҳзыҳәан зегь ҳзы гәырӷьароуп. Ныҳәа дуӡӡоуп 70 шықәса аԥсуа сахьаркыратә журнал ахыҵра, ҳахьахаану уи ҭоурыхуп, аха сара сзы маҷк игәыхьуп. Избанзар, 10 шықәса рылоуп сахьеиҵбу «Алашара» аҵкьыс. Аха сара сырхаануп убри аҩыза дуӡӡақәа, убри аҩыза ахатәрақәа, даҽакала иуҳәозар, агеницәа, аԥсуа сахьаркыратә жәа аԥсы ахьҭаз здыруаз, аԥсы ҭазҵоз, имԥсыртә амч ҳзынзыжьыз адуӡӡақәа. Урҭ анысгәалашәалак, иахьа абра иахьҳалам, даара сзигәыхьуп. Хашҭра сзақәӡам ишазгәаҳҭоз, «Алашара» ажурнал 50 шықәса ахыҵра аԥсуа театр ҭырҭәааны, аиҳабыра, аиҵбыра, Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы-зегьы ршьапы иқәгыланы ианеигәырӷьоз. Иахьа 70 ҳакуеит уадак, саҭашәымҵан, ас сықәгылар сҭахымызт, аха сара акалашәа соуп, уи ауп исзырҳәо. Ааи, убри аҟынтә иахьа абри ауада ҳакит. Анцәа сиҳәоит, ԥсыуа бжьык, гәык абжьы Анцәа иаҳауазар, макьана ҳаихамышҭыцзар, шәышықәса анаҳхыҵуа, «Алашара» ауадақәа ҳрыҩнамхо, убра иазгәаҳамҭо, инеиҵыхны аԥсуа театр аҿы анкьа ишазгәарҭалоз, ишазгәырӷьоз еиԥш, аԥсуа сахьаӡә ада ԥсыхәа шҳамам, аҳәынҭқаррагьы, ажәларгьы, адгьылгьы шыҟам, аԥсадгьылгьы шыҟам еилаҳкаауа Анцәа иҟаиҵап. 70 шықәса зхыҵыз алитература-сахьаркыратә ауаажәлар-аполитикатә журнал «Алашара» аханатә инанагӡо аус ала ҳмилаҭтә культура аҿиара иацхраауан, иацхраауеит иахьагьы. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза аканал азы.